Muchanan kun bai? Mi nòmber ta Tito Doran. Anto awe mi ta bai konta bosnan un kuenta basá riba e buki Pasenshi. Esei ta su título na papiamentu, pero tin mas idioma tambe den dje. Sí, e ta na mas idioma. Geduld ta su título na hulandes, Patience na ingles i Paciencia na spañó. Ta Diana Lebacs, e gran outor di Kòrsou legendario, t'esun ku a skibi e buki aki. Pues laga nos ban wak ta kiko e buki ta konta nos tokante pasenshi. E ta kuminsá asina aki, Isidor, un humilde kunukero, tabatin un porko ku yama Pasenshi. Pasenshi tabata grandi, gordo i bunita. Isidor a pensa, Si mi bende Pasenshi, mi ta haña basta semper. E ora ei mi por paga awa, koriente i hür di mi kas. Pero Isidor tabatin duele pa bende Pasenshi, pasobra e stim'é. Podisé mi tin e suerte di gana un premio mayó, Isidor a bisa den su mes. Anto el a kumpra brièchi serka Chaya. Pero dia a pasa, siman a pasa, luna a pasa, asta un aña a pasa, Isidor no a gana nada. Nada, nada. Isidor a bai serka su bisiña ku yama Chofil i el a konfi'é su problema. E di kuné, Kompader, Pasenshi ta blo bona numa i e no ta hasi nada otro ku kome so. Masha hopi sèn mes mi ta gasta na kuminda pa pasenshi. Mi no tin plaka pa kri'é, pero mi no ke bend'é tampoko. Kiko mi hasi? E ta puntra su bisiña. E bon konseho di Chofil su bisiña tabata, Mi amigu, den e mundu aki nos tur tin ku karga nos krus. Awèl, Abo lo tin ku karga pasenshi meskos ku bo ta karga bo krus. E dia lo yega ku lo bo gana un premio mayó. Anto esei tabata e konseho di Chofil e bisiña. Anto e wowo di Isidor a bira manera skòter. Karga pasenshi, karga su porko grandi pisá. E e, e kos ei lo ta duru! Despues di hopi duda, Isidor a tuma un kurashi. El a hisa pasenshi i ku hopi trabou el a logra pone riba su lomba, anto karg'é. Pasenshi a grita manera porko. Bo por maginá bo kon un porko ta grita? Oink, oink! Masha duru mes. El a hera di pone Isidor dal abou, pero esaki a want'é tur su forsa. Isidor a kana rònt kurá ku pasenshi riba su lomba, pasó esei ta loke ku su bisiña a bis'é, tòg? Asina el a hasi tres siman largu tras di otro. Anochi so e tabata sosegá su kurpa. Despues di tres siman, Isidor no a gana niun premio tòg. Keme maske ku Chofil a bis'é pa karga pasenshi riba su lomba, el a hasié pa tres siman, tòg e suerte no a yega zega dje di ganamentu di brièchi. Pa motibu di tantu kargamentu asina, pasenshi a bira dia pa dia mas flaku. E tabata kòrabon, basta gordo, pero el a ba di peso. Riba un bon dia, e porko pasenshi a muri. Isidor a yora awa kuater kuater. E tabata masha tristu mes pa pèrdida di su porko stimá. Kompader, kompader, bo mester duna mi un otro porko, Isidor a bisa bou di yoramentu. Ta bo falta ku mi porko a muri! Chofil ta bisa i ta puntr'é. Mi falta? Ku asombro, e ta kontest'é, Kon por laga? Bo a bisa mi ku mi tin ku karga pasenshi. Wèl, m'a karga pasenshi i awor el a muri! E no ta komprondé kiko por a pasa. Chofil a para mira Isidor ku boka brí sin por a saka ni un palabra. Despues di basta ratu, el a bisa, Amigu Isidor, bai sita un ratu trankil i pensa bon kiko mi tabata ke men ora mi bisa bo pa karga pasenshi. Anto alafin alafan, e buki Pasenshi a terminá. Anto fo'i dje nos por saka un lès pa nos tin pasenshi. E kargamentu di pasenshi, Chofí no ta ke men literal karga e porko riba su lomba, sino pa tene pasenshi. Bon keda mantené bo fe, bo motivashon ku lo bo logra den bida. Anto na momento ku bo traha pa bo logra bo metanan ku tur e pasienshi i e lokual ku bo mester pa keda trankil pa logr'é, lo bo logr'é sigur sigur. Bon, esaki ta Diana Lebaks su tremendo buki Pasienshi, na papiamentu Geduld, in het Nederlands Patience, in English, anto Paciencia in español. Spera ku bo disfrutá di dje. Siman di Ban Lesa 2023 ta di 30 di òktober te 3 di novèmber. E tema di e aña aki ta Na mi kas. Pa mas informashon bo por subi medionan sosial di Biblioteka Nashonal di Kòrsou.